Ndumiwe. Onye wose urega umwana w'inzoka nawe y'inzoka. Ujya mwana bandaso ni yadukoreye. Ahubwo nyeneye karafise ingufu kajya gahungu. Nice, nidushwana. Janti, Nidushwana. janti. Nidushwana. Umvira areka kuza kugira abanyabwenge ngaho. Nidushwane, ndabigusabye. Ah, shwana rero, shwana, mpa telefone yawe bena. Nidushwane. Mwaramutse cyangwa bwakeye bivanye n'aho uherereye, ndabaramukije bivanye n'aho uherereye. Gusa mood yari si nziza ariko nibisanzwe. Hello guys, hello hello. Murabona yuko kuri microphone turi kumwe na Nice Behenzi, kabona no mutipe wanje nemera cyane wasigara mu cameraman yanje, ndamwitwa professional cameraman, bamwitwa nde? Alexi, Alexi. So guys, ibyambaye ko mwarabibonye, ibintu byabaye mwarabibonye. Kubera navuga ati yuko mimi niko mtu wa haki, naenda kutendea haki ya mwenzangu, namubwira ati reka ndamuherekeze tugende tujanye, bica bigenda bibaye forofo, telefone yanje irameneka. So naci ndamurondera uwo nagiye gufasha, gusa bavuga ati ko je mfise amafaranga aniuze nini kasimu kangu inbox, amya amajambo menshi ngo je namona mushira imbere y'abantu, imbere ya kamera, kugira ni nabi byari imbere ya kamera, kasimu kangu barakavunja. Ubu nahise sigaye ata telefone mfise, kandi akubwira ati umuntu wese ari umunyagihugu ata telefone afise ubu uri inyuma y'igihugu. So gentil mambo, ndamutsa kuko siriko ndakwishuza, urabona narakwegere bite? Ni sawa. Umeze neza? Ubona asa n'umuntu yomera neza uko umbona. Wagwaye? Si no kugwara ko n'agahinda byose biri. Ngenda nyabakishanti. Wowe burya ibisanga ndimwe mu iyi misoni uriko urabibona. Janti, jewe ube mu bisanga, ntugire ibisanga. Ico nkeneye telefone yanje, kubera na byabaye imbere ya kamera. Guys, ndiko navuga bukebuke, muranzi yuko nazi nshatse kuba umusazi ndaba umusazi. Janti, nahitaji simu yangu, niwe wankogete ngo nahise tugende, naje ko nashaka ngo bagusubize ibintu byawe, ndagenda ndaguherekeze. Ibyabaye ndiko wongeye nahise ngo fata akamoto nja gufata telefone nje, baca bayinyaka bagaca bayita hasi. Hapa mbegi yako ndazi ko ufise mahera, gira unipatie dolare nende jiuzie nani ngire nigure telefone yanje, ko je sinobaka telefone mfise ngo ndibuko telefone y'ikintu c'amadiri. Shatse ndakwishyuza imbere ya kamera ngari boze ngo nuburofa, ngo two turakora si uburofa, kandi sindiko ndagutwengera. Nice, urazi ubu eri ikintu kimwe nkeneye kukubwira. Ora nk'ubu ukuri kurambona. Urabona no mu mutwe nyene mfise amaperike. Je urabizi ko atandwi yahera je nashizemo igisuko gishasha, ariko vraiment. Ahaguma muri bandirasi ya mpombeje. Si kuvuga uko. Si kuvuga uko, abantu bonyene baranabibona. Uravyumva? Ubu nsigaye ataramera afise. Burya ubona je uranakwereke basi, rindira anyishure ibintu vyanje. Urabe ko je telefone yawe Bandirasi urabona ko ibintu yo telefone yawe ngaha. Sa umviriza, ugomba iya je naguze sano nanti nsubiza ni Yone sano nanti urindira kwanza banderasi ndamwishuza amezi ibintu vyanje. Arayimena neza, ananivunjia simu. Mungu wangu, aha kazi Ndakenye mw'iyi minsi ntamera mfise. Okay, reka tugende ku cicaro cyo gukena. None na wamuhaye amahera angana gute? Bandetse ubwo ati wewe uca guhombya ivyo wari ufise vyose. Nice, je namuhaye miliyoni 7, kandi bijya banderasi yigira ngo araguruka, je ntazi je ukomeze. Je Wamuhaye miliyoni nakunze cane. zingahe? Imiliyoni 7 None nizo namuhaye. Mana, none kugira umuhe miliyoni 7 vyari vyagenze gute? None gashaho wowe nawe ntubona iyo umuntu imenga ya Oya, hatubwira impamvu yakubwiye iki cotuma uvuga ati banderasi uramukwabarura amahera yose miliyoni tukamuha. Namuhaye amahera kugira arabe utudiri twagenda gukora, ambwira yuko ngo ashe ngo ibintu by'inyungu ngo atakibazo, ngo inyungu ngo ayirose, ngo uza tugabura. Kuva agitangura inyungu yiwe ntayo nzi, sinzi n'ivyo nayo mahera ico yakoresha. Gusa mbona umenga harya ahantu hiwe haratagase, ameze neza, atakibazo na kimwe. Gusa ntibaze ngo bizijana kurya. None bitijera uguma urondeye ingorane, bica bizana ibintu. Je mikasi mukangu na kataka munguye telefone, naje nagiye gukora ikiganiro cawe mfise telefone, kandi nari ndamuhendikije janti kugirane bagenzi bambatse haki haki, bamwisoni baciye umugani munyonge munyongeni haki haki mpeni, ariko gacha bicegenda isimu yanje icigira mu mama nipate byangu aho isano iyo namba watanze 7 milio sano natimire ntikunanira. Sinashitse ngo nikudaiye ngo inyuma ya kamera kuza imbere akaba ko niko byabereye. Ndabona umenga no kumara amaza byose biratangura. Man, kuko umaramaza, uramaramara, uramaramara byonyene. Mimi unanijua kama niko msazi, nahitajika simu kangu. Nice. Ndagusabye nyumvirize, amahera yose Banderasi yose yarayamaze ko nta na cumi usigaranye, nayo mfise gusa nayo kwifashisha nyene, ndazi ko nashobora kuyabura. Kimwe rero gusa, fasha ahubwo ungire effort kugira ndabibintu vyaje ko nobironka, murabe ko nakugurira telefone. Wamaze bwa mbere natwaye telefone barayimena, ubu hoho nogaruka atamutwe mfise. Oya. Bariya rero ko Banderasi we niwabonye wose urega umwana w'inzoka, nawe y'inzoka ujya mwana Banderasi ni yadukoreye. Ahubwo nyeneye karafise ingufu karya gahungu, karafashe amaboko n'ubumega. Mana, mvirize ko twari tuvyihoze. Chantier nahitajika simu kangu shira taraja we hera uzikosi muri mikashi nayo ubuze impa amahera yanje. Mana, reka kunyereka 32, reka kunyereka amenyo 30 izuba. Urabona ko ariko muri imikashi amahera asigaye najya amahera gusa yo kugira yo gucunga iki, imikashi yawe ntiguma igaragara, niyo mahera asigayeyo. Aha niyo mpamvu twundagira effort basi je twihure na Banderasi amaso mu yandi, nta kindi. Ndabizi ibintu vyanjye noca ndabironka. Mena muhera Banderasi rero haca habiki? Niko nzi ko ibintu vyanjye noca ndabironka, ni ukuri rero je mu maso mu yandi je na Banderasi. Aha rero mbare yuko jewe nahise nkaguhuza na Banderasi nakasimu kangu nakapata. Ego, vraiment telefone yawe wacu uyironka nukuri, kubera ndabizi nje niyumva nahajya amara nje atayampaye n'ijya moto ndabizi yose ijya rero ijya yose sinonda no kuvuga honyene. Ah, nukuri kwa nkeneye urufunguzo oragiye no kuba mfise urufunguzo rwayo, nukuri ko Imana hajya nari kuyitwara. Okay, Gentille, jewe mbwira ati nice, kuko nga turi kuri biro niho nakuhamagariye, nkura akaguru kanje ngaha tugende kwa mutama Banderasi utore ibintu vyawe na mikasimu kangu nikapate. Nivyo canke ni bwa bubeshi nyene? Oya, arinze yama nabwiye arinze yama mahera. Si. Ntabwo Arinze nyamavuga ati ko jewe ndazi ndi sure yuko ayama. Mbwira mimi twende je nifate akasimu kangu, uko ibintu vyanyu jewe nguma ndavyihoze ndabivemo, ngo namaze kubona bimaze kuntwara agatelefone zaratwara kimwe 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 hamwe nsigarana kuki nyambiye. Tugende Banderasi basi tutume tumurondera. Iyo basi yikuremo, Gentil, ntumzurire amashetani. Amahera nkigifise. Kudafise ni Ubona jere ko afise amahera nkanga kugura telefone. None yafise jivyo yafise, niyo yafise birandaba kuko je ntusumira. Ndazi yuko telefone ariyo kuzanira uronka amahera. Niyo business yawe. None gashaho ubona je yuko mfise amahera no kugura hamwe Banderasi gusa rumubona nkamubona, ni ukuri je telefone yawe noyikugurira. Okay, ngwane nanje yewe sinoba hata telefone ndiko ndakoresha kuko nimbesheje nga mu gisagara, impajya telefone yawe mbe ndayikoresha. Ego kweli. Ego kweli kwera reka kuntwengera Janti, reka kuntwengera wewe ati munabuze telefone ukuntu bimera, unipatie simu yako mbe ndayikoresha twe turamurondera mutama Banderasi, je sinoba hata telefone ndiko ndakoresha. Ego kweli, burya nahise nawe urikunda n'ukuri. Ndikundanye kuko ibintu vyanje niho vyamerekeye, nipate impama telefone yawe mbe ndayikoresha. Sha, reka ndaguheze telefone kandi ivyo numva ivyo bipasa, reka sha nawe ukumva urugana nahise mu mutwe, ndabizi yuko nawe uriko urarondera telefone yawe, tugende Banderasi nitwamuronka urabe ko telefone yawe Okay, uwo nayikugurira. mwanya Banderasi tutaramuronka, je kata simu singene kuba ndayigumana mu maboko, mpa telefone yawe ndayikoresha hazima ndoba ati kwa nice ndose telefone yanje ndayigusubiza. Uretse ko bigira abanyabwenge wibaza ko je ndi ntari umwana wo mu Telefone yanjye gisagara. ishobora kuguhereza kubera niyo ituma ndonka iki amarari. Nanje wari uzi gute ko Nawe atari? nakubwiye ati tugende basi kwa Banderasi tube tumurondera urabe ko telefone yawe nayikugurira, tumurose gusa ndabizi naje twari kumwe na Banderasi ndabizi ivyo ntago vyari Okay, tumuronse ubwo ati Na telefone yawe umviriza shati ntundugirize ijwi, ntundugirize ijwi kuko ngandi ko ndishuza nabigano turimo. Sivyo? Ndabona umenga ibayerere asha nawe ugira unzanire iyindi kesi ni iya mbere itaravamwo, nukuri aho Kubera wafashije iki? iya mbere ive. Mani, narakumviriza, nagufashije nago ati ko tugiye kukwishuriza kandi mbwa ati kubera bakunyongiza ibintu bagusubiza mu byawe, ariko telefone yanje icigiramo urati sano nanti mire kuyaronka mwino myaka ukuntu bigeze. Mani, nipate simu yangu mbere ndayikoresha kasa simu yanje ntiguma iri mu gapapuro, impambe ndakoresha umwanya two turazuka tumurondera Banderasi manje mbe ndi ku murongo. Uri ku murongo ama jewe nice nidushwana. Janti. Nice, nidushwana. Janti. Nice, nidushwana. Umvira areka kuzakugira abanyabwenge ngaho. Nidushwane, ndabigusabye. Shwana rero, shwana, mpa telefone yawe mbere ndayikoresha kuko ni jewe nagiye. Nidushwane nice, nidushwane wapi vraiment ashikwico. Abakozi cyane murabibona. Uryo mujaniranye. Nyamara kuko ushaka kwigira aho Ushaka kurangurika. Womengura umwana wo mu gisagara, ukongera nanjye ko ndi umwana wo mu gisagara. Wowe nakubwiye ati telefone yanjye, mpa telefone yawe ndayikoresha umwanya. Yego, naguze kuri telefone. Hama balance cha tumuronka gute? Niba Cha tumuronka gute? Wa mutelefone. Tugende tumurondere, hama urabe ko ndamubonye gusa telefone ndakugura n'ukuri kw'Imana. Mbere cha ndakugura n'isumba yuri kuvuga ati ngo sango na anti gaho ndakugurira mbere ni atuwa samucu uco nako jewe ntari imwe. Ubivuza imbere ya kamera. Tugende. Ah, cangaha abivuza imbere ya kamera. Ndabivuza imbere ya Ngo tugere kamera. ko banje intuze hama atabiguhaye. Ndabizi, jewe arabimpa. None ubona ko yohamva na jewe caye ntunzi ivy'amapenzi shabija pebe. Sawa, tuza, turura nabikoje. Nkeneye telefone yanjye. Utafise telefone nga mu Burundi, ubu ni inyuma y'igihugu. Ndabizi. Reka tukure akaguru. Ndabizi ko ikijama cica akazi. Tugende rero turondere Banderas, urabe ko telefone mu bugonyi ntayikugura mbeka ndakugura ni atruwasa. Tugende. Banza urindire. Tugende. Ah, icara kwanza ngaha janze by'ubugenzi. Mungu wangu, kasimu kango, abantu banje tuko turiyagira. Okay, abakunze nyishimezi, ibintu byose byatanguye mwarabibonye A to Z, aho byatanguwe naho byahereye. Aganga telefone kanje ukuntu bakame Mungu wangu. Ariko Gentil yaranyemeje yuko tugende kwa Mutuma Banderasi ampatie vitu vyake afuke ndakuniuzia. Ego, vraiment ndakugurira truwasa mire, ndakwereke ko jewe ntari imbwa. Ikimwe nakubajije, arashakuya. Arayampa Banderas, je ndamutse arayampa. Manje naje ndumusazi nshatse. Amapenzi bigihari. Ubu ivyo by'ibiganiro ndabishira ndakumomora imbere y'abantu. Sawa. Tugirane. Utama telefone yanje. Oho, wonziropo. Abakozi nshinda bakunda. Ukimomora kweri, ndabakunda neza. Wewe ubona yeah. Ego, ubu nyene wibonye ngo kure ubona uvyibushe, ufise ingidi, ubona yuko je ushaka kunkubita. Je n'abahungu ndabakubita chance. Yo, reka Abakunzi, shiyo kichwa. umviriza, tureke blague ko nta blague zirimo. Nta blague zirimo. Ndatuve ngaha tugende kwa Mutama Bandese. Kasimuka ngo niko nkeneye. Nta nzo gukinira ipicha uri ngo bitinye mapicha ndagukorere show. Hamwe twese narahuye n'agakobwa. So ndabakunda cyane guys, gumana natwe. Jewe ndiko ndishuza agatelefone kanje. Sano nati yanje we ko yishuza ngo ama miliyoni 7. Jewe ni sano nani noni ya telefone. Mazi yuko umuntu adafise telefone mani, ibyo byose birapfa. Nyambaho uri kuri trois uramanuka ugasubira kuri 1. Ndabakunda cyane guys, gumana mutu supportinga, ndakinaga commentaire kawe mani. Munshigikire. Uko nanje igihe ngenda kumushigikira uyu nozie ya Gentil, nanje bagenda bamuha ibintu vyiwe. Ko ni mwanamke mwenzangu. Baraci umugani mu Giswahili ati: "Munyonge munyonge ni haki yake mpeni." Cyo ati nangiye kumufasha. Ndumiwe.